Bahasa Arab, bahasa Arab binéh gampông. Mas, rene sit arek tak tekon. Ada apa ya Nabi Allah? Cah wedok sing cokong kono iku sapa jenenge? Endi ya Rasulullah? Iku sing cokong kono. Wah, jenenge Butatah. Wah, sinek pucui, urung sik tunangan. Nan teupeu droeneuh? Neuha haba jih. Aneuk miet muda licok geurundong, nyoe contoh. Malam 17 Ramadan sie kaméng, sie kaméng. Watèe sie kaméng pakat-pakat tarék péng bloe sie kaméng. Beudôh Teungku Imum watèe sigohlom buka puasa geujak Teungku Imum geucok aweuek ubé raya, Teungku geudong bak binéh beulangong geuteumok Teungku Imum ram, ka bang geuputa meuteumong boh panah syab geupinah lé. Ah, bang geu syab gulée hi geutulak keudeh. Hi geucok asoe plak lam plastik geupasoe. Ri lé geu lé até nyang gak-gak syab geupasoe lam plastik. Geubueng, geubueng lé Teungku Imum. Geucok syab. Dudoe na aneuk miet muda sidroe ieu ka bunoe lagèe nyan akai Teungku Imum. Itajo puam itrom Teungku Imum lam beulangong keudeh rot boh panah lé jakrong Teungku Imum tamong. Nyoe contoh, Bu, contoh. Ka beudôh aneuk muda laén meukaru teuk ka icok na aneuk muda nyan ikah tu até ka poh Teungku Imum pulan puléh. Teungku Imum ka geuwoe laju ka habéh bulut ngon kuang tu. Rupanya ka keu ikheun lé aneuk muda nyan. Model-model lagèe nyan Imum. Model peusapat puwoe keudroe pajoh janji tatarek péng pajoh ramé-ramé. Nyoe gobnyan model pasoe lam plastik puwoe u rumoh. Dudoe beudôh aneuk miet muda ramé-ramé jak bak Teungku Imum. Seubeunarnya Teungku Imum droeneuh neupasoe lam plastik, oh neuneuk ba. Geujaweueb Teungku Imum, "Kupasoe lam plastik. Enteuk awak beuet-beuet teungoh malam kan takeubah keu awaknyan duek, ka kalét ma keuh." Nyan ka eu. Kan keuneuk puwoe keuneuk keubah keu awak beuet teungoh malam teuk tutong nuzul Quran putôh tamat Quran. Meumalée dan muda nyan ku. Nya, keu ka malée. Nyan lakée meu'ah mudah ku. Tapi bak peumeu'ah payah. Pajan lakée meu'ah, nyan keu uroe raya. Uroe raya teungoh mumat jaroe kheun Teungku Imum ka jeuet tabeudôh mandum baréh mandum mumat jaroe talakée meu'ah. Beudôh ju mumat jaroe, mumat jaroe meu'ah Teungku Imum lahé batin, lahé batin. Aneuk muda bunoe iseutôt ju likot gob geuseutôt sa likot. Watée likot gob iculok ju jaroe aneuk muda nyan siap keudeh Teungku Imum pi geuteugoe maju hana geu jih. Nah, geuteugoe meucunggok aju jih Teungku Imum. Neupeumeu'ah Teungku Imum insiden 17 Agustus, 17 Ramadan malam. Nyang kutulak droeneuh leurot lam beulangong si kaméng, ya. Nah, Teungku Imum karena ramé ureueng geuseuôt. Ah, ka keuh kiban tapeugah ilong pi lagèe nyan. Ah, nyan ilong pi lagèe nyan. Sebenarnya watée ilong lagèe nyan, nyan puta. Maksud Teungku Imum, lagèe nyan beukutulak kah cit lam beulangong baru, ya. Meu'ah bak babah, hana meu'ah bak até, payah tapeumeu'ah. Nyan, malam nisfu Sya'ban, Allah geupeuamphon desya umat Muhammad, man la yusyrik billahi syai'an. Yang diampunkan oleh Allah mereka yang tidak syirik kepada Allah. Maka nyang hana ileumèe tauhid teungku brat that-that tawoe geutanyoe keu syirik. Maka ureueng nyang syirik han geupeuamphon desya malam nisfu Sya'ban. Na lom nyang hana geupeuamphon, soe lom hana geupeuamphon seulaén daripada syirik. Illa man kana sahiran, ureueng peulara sihé. Nyang na sihé teungku nyan han geupeuamphon. Sihé nyan gawan tu. Meunyoe daerah lôn tuan keudeh daerah lôn, i kamoe roh jih Aceh Timu, ku lagèe peugah bunoe lôn tuan kan Tualang Cut Aceh Timu kan. Kamoe kon lé Aceh Timu, kamoe Aceh Teumieng ku, Aceh Tamiang. Nyan daerah Teumieng nyan awak Teumieng ku. Ha, awak Teumieng daerah Kuala Simpang, awak Teumieng bahasa awak Teumieng beda ngon bahasa tanyoe. Awak Teumieng meunoe bahasa jih, manyeu meukale, manyeu, manyeu ko kate, ko kate. Manyeu, manyeu bahasa manyeu, manyeu bahasa tanyoe. Puta ka peugah bahasa tanyoe. Cak beugie keunan awak Teumieng, kon lagèe nyan nyoe bahasa tanyoe. Ya, manyeu ye ko peh-peh, ya, ya, ye peh-peh awak nyoe. Ka. Nyan sihé jameun teuga that daerah nyan. Meusti tapeuduek bak keudè, meusti duek bak keudè. Watèe duek bak keudè na ureueng geujieb ie meusti kamoe agam. Hana tabeue iboh talakèe saka biôh, tamah saka. Taruh gula sikit. Icok saka iba ju keunan cowo ju. Nyan lheueh tajieb ie teungku ban tabeudôh, nyan kursi meukeumap bak punggong. Hanjeuet beudôh, kursi meukeumap bak punggong, payah lakèe meu'ah bak jih. Nyan ban malèe awaknyan sihé teuga that. Tapi dudoe talông ku sihé. Talông awak Aceh. Na awak Aceh talông sihé. Na meuseujid saboh daerah Seruwe, teungku daerah Seruwe nyan, daerah Teumieng nyan. Meuseujid hana lé-lé peugah meuseujid nyan. Karena awak aneuk miet muda nyan teuga-teuga that ileumèe teungku ipeukaru utoh tu. Meusti utôh deungon keureuja Teungku Sab, nyang beusoe raya-raya, icok imat ju beusoe igulong ju ngon jaroe, leumiek beusoe bak jaroe, Teungku igulong-gulong beusoe pak iti. Linggéh icok linggéh igulong plak lagèe ubat jamok iti inan. Meugeureu lé utôh meutat-tat, utôh geutinggai barang-barang geuplueng. Han geujeuet keureuja. Mata nyéh nyang cukôp tubai, jameun ka nyéh tulak-tulak meunoe, isuet mata nyéh, icok igulong mata nyéh. Itiek ju inan, mumang utôh teuh kalon. Rupanya dudoe geulakèe teuk peugah lé ureueng Aceh. Kheun ureueng Aceh, "Jeuet lôn keureuja?" "Silakan, Pak." Geukeureuja ateueh ureueng Aceh, ipeukaru lé ureueng Aceh nyan. Rupanya ureueng Aceh nyan akai lé. Ikeue meulasah, ikeue meuseujid keuneuk peugah nyan na bak u miyueb tiba. Geubeudôh geukeureuja ipeukaru ujong nyang buet droe. Han ék geupike lé, malam geujak bloe teuk minyeuk bensin, 10 liter geubloe minyeuk bensin. Na bak u miyueb geuék teungku geuplè minyeuk bensin lam gu u geuplè, lam pucôk geuplè, 10 liter geuplè. Singoh geukeureuja lom, ijak lom jak peukaru. Watèe peukaru lom geuhôi nyang aneuk muda nyan, nyang awak-awak nyan, "Hei, sini dulu. Ini orang Aceh," geupéh ju dedak. "Ini orang Aceh. Mau lihat ilmu orang Aceh? Sini, sini, sini." Geujak. "Ini ilmu gayung," geukheun. Geupéh ju bak u, puam geutampa bak u, puam geukheun bak u, 10 hari tempo mati, mati, mati. Puam geupéh mirah jaroe-jaroe. "Ini ilmu gayung." Ipike awaknyan biet-biet ilmu gayung, padahai gayung, gayung ngon jeuet ié laén na teuboh. 10 hari tempo mati geukheun. Ikheun lé aneuk muda nyan, "Cit ka ék maté bak u, ya." Rupanya lhèe uroe teungku ka mirah ôn nyan. Minyeuk bensin 10 liter lam pucôk. Hôi jak mirah. Layèe ju rhot, ju cabeueng sibah saboh, teungku luroh, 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 maté bak u nyan. Minyeuk bensin geutat jai ka geukat su, minyeuk geuplè lam pucôk. Ieu lé awak seuruwèe nyan hai meusidroe, hai jipeukaru lheueh geupeugah meuseujid. Ipeugah hayeue that ileumèe awak Aceh, ileumèe gayung. Padahai nyang gayung cit ngarah, nyang ngarah ngon tu'èh teungoh. Talo teungku, rupanya ngon akai talo. Nya meunan. Jadi sihé han geupeuamphon desya malam nisfu Syakban. Salom hana geupeuamphon desya, ci deungoe biôh teuh. Na ureueng nyang han geupeuamphon desya, au kahinan, kahen. Nyang kahen saban ngon sihé. Na tu'oh kahen. Ureueng meungon ngon jén, nyang peutamong-peutamong jén lam badan. Kon han jeuet meurajah, bèk salah. Nyoe bèk salah deungoe, teugadang na ureueng jeuet meurajah lam kawan ka geupro kèe kang geutamong woe. Bèk na teh-teh lôn hana teh. Ha, kon han jeuet meurajah. "Wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa syifa." Allah geupeutreun Al-Quran, Al-Quran itu sebagai obat. Baca Quran pruh teuh ureueng hana peue. Baca apa Fatihah aju, ilôn han jeuet, teungku, peue nyang jeuet nyoe? Fatihah, baca Fatihah. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Oh jeuet qul a'udzu birabbin nas, nyan neubaca, neupruh. Oh jeuet qul a'udzu birabbil falaq, nyan neupruh. Ilôn han jeuet, teungku, nyang jeuet ku bismillah. Bismillah baca. Bismillah. Ubena Al-Quran nyan meuwoe keu Fatihah, Fatihah nyan meuwoe keu bismillah, teungku. Ya meunan, bismillah. Nyan bismillahirrahmanirrahim ata meutuléh lam syeuruga, teungku. Dengan nama Allah. Maka baca bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Oh jeuet laén, bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama wa huwas samiul alim. Oh han jeuet bismillah nyan, bismillahirrahmanirrahim. Ilôn han jeuet ku bismillah tu ni alim man ja. Bismillah han jeuet. Kiban cara udép. Ka, meunyoe meunan nyan, nyang han jeuet puta lôn peugah bunoe, ureueng meungon ngon jén. Geutôi lé ureueng, nyoe jén gak teungku, tabalek adak gak pih jén. Keunan ureueng meungon-meungon ngon jén nyang model pulop jén lam badan. Na, ya, na. Ada istilah kamoe bak dayah aneuk miet inong biasa, nyang teuring that inong masyru' keunan, itamong ju. Ya, ka bot-bot droe ju ka peugah pu, nyan pun seuring bak dayah rata dayah. Ya. Ladôm na dukon lom model nyang kucua, kucok ngon apui peuduek inan, kucok campli kling siteungoh kilo peuduek, teugeutôt campli kling ku jibeudôh asap, kon ureueng lam rumoh, kaméng yub moh bèk lakèe di. Prah, prih, prah, prih, beureuséh. Igoe nyan lam campli kling nyan ju udép. Teududoe meugeumubu teuk. Pocut di barat ngon pocut siti. Boh di Bireuen atau di Idi. Sinyak nyoe na ka oi saboh keubiri. Beuputéh pa, beuputéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi. Pat neucok. Kaôi saboh keubiri, putéh pa, putéh gaki, putéh mata, putéh bibi-bibi. Meukeun tacék semprot guruna. Ha, nyan model nyan, nyang tamong-tamong nyan nyang kon. Maka na istilah bahasa tanyoe itu disebut orang pintar. Dukun disebut orang pintar. Kenapa dia disebut orang pintar? Karena yang datang padanya orang bodoh. Nyang jak keunan ureueng bangai. Nyang keuchik peugah jih cara, itu mumpung dia. Nah, mana? Nah, meunyoe meurajah kan, hanjeuet meurajah, nungku dum ulama-ulama geurajah, rajah ie macam dum, ya, kan? Nah, ramé ureueng rajah-rajah ie. Abu Paya Pasi, na tom neudeungoe Abu Paya Pasi? Watèe lôn tuan jak umrah uroe nyan, nungku lôn yue jak Abu rumoh lôn. Oh, ma barô keuneuk trok Abu, awai peunoh jregen lam rumoh lôn. Utak jai ureueng ba jregen, ka meutamon jregen inan. Ureueng jak rajah ie bak Abu tu. Ha, padahai Abu barô sigoe inan geuduek. Ilôn utak treb ka kuduek inan, hana soe yue rajah meusigoe bak lôn. Tapi si Abu geusira geujak ju geupruh-pruh meunan meurupa-rupa ureueng jak cok. Jak cok ju mandum uma cok jregen puo nyoe keu lôn, nyoe keu lôn. Kom dawa-dawa ureueng cok ie nyan. Abéh nyan dudoe ilôn lôn duek inan, na soe bak-bak lé. Dudoe na ureueng jak yue rajah ie bak lôn, lôn peugah teulat droeneuh. Lôn ba ilôn, lôn bèk lam jregen, neuba saniyu mantong dua boh, lôn koh rajah saboh, droeneuh saboh. Sampai inoe hak lagi kita lé ureueng. Bukai lé. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ureueng kahen han geuteupeue dosa. Salam musyahinan, orang yang bermusuh-musuhan, meudendam-dendam. Nya, nyoe hablum minallah wa hablum minan nas, udeb tanyoe. Hubungan geutanyoe dengan Allah dan hubungan geutanyoe dengan manusia. Nyang hék hubungan tanyoe ngon manusia. Maka Allah Taala cit geupeuudeb tanyoe meuhubungan geutanyoe ngon manusia. Hai. Na nabi nyang aneh-aneh geupeulahé Tuhan. Nabi Isa aneuk Siti Maryam. Nabi Isa na mak hana yah. Na aneh? Aneh. Nabi Muhammad na mak na yah lahé. Na aneh? Hana. Ha, cit neukalon na manusia nyang paleng aneh geupeugah Tuhan. Soe? Nabi Adam. Nabi Adam hana mak, hana yah, lahé. Adak meudeh Allah Taala phon geupeugah Nabi Adam, pakon han geupeugah tanyoe lagèe nyan juga Nabi Adam, hana payah mak, hana payah yah, teungku lahé ju lagèe awak nyan, pat geudong bak binéh, pat geupruek ka lahé namiet dua boh. Meusadeue bak keurundong, ka lahé lom. Tapi Allah geupeugah tanyoe na mak, rupanya hablum minan nas, hubungan tanyoe ngon manusia. Geupeugah tanyoe lahé tanyoe bak mak, mak tanyoe hanjeuet geupeulahé tanyoe meunyoe hana lakoe geuh. Maka beuna lakoe lé, maka nyang hana lakoe droe sampai konek bak lakoe gob. Ayah geutanyoe beuna mak, watèe na mak na yah barô lahé geutanyoe. Teunyata watèe lahé geutanyoe han sép ngon keudroe teuh beuna gob lom. Maka kamoe agam beuna peurumoh, di ureueng inong beuna lakoe. Watèe ka na dua teungoh lakoe ngon peurumoh, han sép ngon na nyan. Rupanya beuna aneuk. Watèe na aneuk, han sép ngon aneuk agam nyan beuna aneuk inong lom. Watèe ka na aneuk droe teuh cukôp ramé, han sép ngon aneuk droe teuh beuna aneuk gob. Tacok aneuk tanyoe tapeukawen lom ngon aneuk gob, aneuk-aneuk gob ipuwoe rumoh tanyoe lom. Watèe ka na aneuk-aneuk gob, han sép ngon nyan beuna cucoe lom. Sampai watèe hana cucoe, takheun kok bangai, ka limong thon meukawen hana aneuk. Rupanya beuna lom, watèe na cucoe, beuna lakoe cucoe, han sép-sép tanyoe hubungan dengan manusia. Ya, maka hubungan dengan manusia nyoe hék. Lôn peugah saboh cerita habéh nyoe dak boh. Nyang kurang hana habéh-habéh. Hai. Sini hubungan dengan manusia, nyoe habéh nyoe ka jeuet awai. Nabi Allah Daud, Teungku, Nabi Daud. Bak saboh uroe Nabi Daud, Teungku, dalam istana, geuduek dalam istana. Teuringatlah sebuah ayat Nabi Allah Daud. Allah neukheun, "Ahasiban nas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun." Ahasiban nas. Manusia itu mengira, kata Allah, ipike lé manusia nyan, "An yaqulu amanna." Mereka cukup dengan berkata, "Kami sudah beriman." Peue meumada ngon kheun kamoe kami iman? "Wa hum la yuftanun," kata Allah. Padahal mereka belum kami coba. Maka setiap orang beriman pasti akan dicoba oleh Allah. Rupanya Nabi Daud tinggai geuh, lôn teumasok ureuëng nyang mengaku diri beriman. Tapi kenapa saya belum dicoba oleh Allah? Maka geuseumiké cit Nabi Daud, pajan akan trok cobaan, pajan akan trok cobaan. Rupanya ka treb-treb, Teungku, tuwoe Nabi Daud. Watée tuwoe Nabi Daud, Teungku, ipo lah saboh cicém bak saboh uroe. Ipo cicém saboh, Teungku, ipo cicém cukup lagak cicém nyan. Cicém nyan sayeuep cukup lagak, warna cukup lagak, su cukup lagak. Lam istana Nabi Daud ipo. Watée itamong lam istana Nabi Daud, meuputa-puta di cicém nyan. Ho-ho nyang ipo cicém nyan geukalon lé Nabi Daud. Hantom geu-eu cicém dum nan lagak. Rupanya ka hék iputa-puta cicém nyan, iteubiet cicém nyan, sab iteubiet u luwa. Geuseutôt Nabi Daud, seutôt. Watée geuseutôt, rupanya cicém nyan ipo laju-laju na bak kayée miyueb sibak angku, bak kayée rindang, bak kayée meunyoe basa tanyoe lagée bak beuringin meunan. Blak idong ateueh bak kayée nyan. Watée idong cicém nyan, Nabi Daud geupeurati ateueh cicém nyan. Karena lagak that hantom geukalon dum nan cicém. Teungoh geupeurati cicém nyan, roh meukleb mata Nabi Daud. Sab meukleb mata, rupanya di miyueb bak kayée nyan na kulam ubeut saboh. Lam kulam nyan na ureueng inong teungoh imanoe. Imanoe. Isinong nyan pisat teungoh imanoe ban iceunggok teungku deuh ieu Nabi Daud. Nabi Daud pih kalon ateueh sinong nyan. Rupanya sinong nyan malée jih geureubang ôk cukup panyang ôk, cukup lagak ôk jih nyoe. Tari that-that ôk jih. Seandainya jih meuta-udeb, mungkin jih pemenang Sunsik tahun 2300. Lagak that. Tari that ôk, cukup cubai ôk itam meukilat. Ibeudôh igeureubang ôk sab itôb droe ngon ôk. Masya Allah, Nabi Daud geukalon ateueh sinong nyan, sinong nyan kalon ateueh Nabi Daud. Terjadilah apa yang terjadi kheun awaknyan. Pandangan pertama, awal aku berjumpa, seolah-olah hanya impian yang belaka. Nyoe kheun aneuk muda, dari mana datangnya lintah? Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Dari cak gurundong itreun keudéh u Matang Pasi. Oi ho peudawak peudada keudéh. Rupanya dari mata turun ke ha. Watée geukalon teuh sinong nyan, sinong nyan malée itôb droe geuh Nabi Daud sab. Rupanya lewat aneuk miet muda sidroe. Geuhôi Nabi Daud. Bahasa Arab, bahasa Arab binéh gampông. Mas, rene sik arek tak tekon. Ada apa ya Nabi Allah? Cah wedok sing cokong kono iku sapa jenenge? Enti ya Rasulullah, iku sing cokong kono. Wah, jenenge Putatah. Wah, sini pucui, urung si tunangan. Nanti puiran. Nuha bayu. Nyoe basa nyoe bang, mas, rene sik arek tak tekon keunoe dijak lé kumat tayang. Cah wedok sing cokong kono itu sapa jenenge? Aneuk inong nyang duek jih sawana ni. Wah, jenenge Putatah ya Rasulullah. Nyan nan jih Butatah. Ya, rupanya nan awak Arab Butatah. Weh senek hocoi, bukan aneuk kau. Oh. Ha, sik tunangan, mantong baru tunangan. Tunangan ni sapa jenenge? Soe nan tunangan jih? Tunangannya bernama Auria. Sidroe aneuk muda bernama Auria. Pat gampông jih? Pat gampông. Cigak peurumpok ngon lôn siat. Peudeuh yak tu yak peurumpok nyan nampak jih ya Rasulullah, nyang ureueng nyang lagak nyan, nyan jih. Oh, ka abéh. Okey. Lheueh geukalon lé Nabi Daud, peudeuh Nabi Daud woe ateueh rumoh u istana. Trok u istana Nabi Daud teungku simalam beungoh han teungeut geuh. Hana teungeut. Teuh dudoe malam teungku ka susah Nabi Daud. Teuh geupet, geupet-pet han teungeut, geubleut-bleut han jaga. Sabe-sabe teubayang keu sinong nyan lagak that, sinong nyan cukup tari, sinong nyan pulang bak ie geureubang ôk meunan cukup lagak sinong nyan. Sehingga Nabi Daud hana teungeut-teungeut. Kiban cara? Teuingat Nabi Daud nyoe basa nyoe, kiban cara sinong nyan beujeuet keu peurumoh lôn. Kiban cara sinong nyan beujeuet keu peurumoh lôn, walaupun jih ka tunangan. Meugeuseumike teumeunan Nabi Daud. Rupanya hai mi meutuwah, teuingat Nabi Daud, nanggroe watée nyan dalam situasi prang. Dalam situasi prang, teuingat Nabi Daud, oh, meunoe cara. Aneuk muda tunangan sinong nyan singoh kuhôi, kuyue jak muprang. Meugeuhôi teuh ubena aneuk muda mandum, meusapat mandum aneuk muda, teumasok tunangan sinong nyan. Geukheun lé Nabi Daud, "Wahai seluruh para pemuda mandum, siap! Beudôh singoh jak muprang. Soe nyang maté lam prang meureumpok pahala syahid. Soe nyang syahid adalah meureumpok syeuruga dan sebagainya." Geujelaskan lé Nabi Daud. "Siap ya Nabi Allah." Mandum galak muprang ureueng. Geukheun Nabi Daud, ya, bak tunangan sinong nyan, "Keunoe jak kah Auria." "Ada apa ya Nabi Allah?" "Kah lôn angkat jadi komandan prang." Kok galak jih, "Siap ya Nabi Allah." Nabi Daud tinggai geuh, meunyoe jih komandan, komandan awak jak ikeue. Watée timbak, awai keunong komandan. Meunyoe ka keunong komandan, tunangan komandan ka jeuet gulong. Bata nyoe. Komandan ureueng jak di, jameun komandan ureueng jak ikeue, beda ngon tanyoe, komandan ureueng jak likot. Aneuk buah, "Pi, ya, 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 sampai pertahankan titik darah penghabisan." Komandan dah dapat dah. Hai kon inoe dah peugah jauh di. Rupanya jameun ureuëng keumandan, beudôh jak. Besok beurangkat, beurangkat mandum, beurangkat. Nabi Daud tinggai. Mungkin meunyoe basa geutanyoe meunoe tinggai. Meunyoe teukeudi hana meuninggai lam prang nyoe, puta program lôn dapat. Rupanya teungoh geuleu muprang, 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 neuku ka habéh prang, lagée basoe baroesa prang Ukraina ngon Rusia. Rupanya prang, prang, mandum ureuëng ka habéh woe, watée woe sab dari jauh ka, "Merdeka, merdeka, merdeka!" Nabi Daud geudeungoe, "Hah, kiban, merdeka ya Nabi Allah, tanyoe meunang." Kon nyan nyang penting, keumandan ho? Ijaweueb keumandan, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Bak babah Nabi Daud nyoe basa nyoe, "Innalillah," tapi hati kecil, "Alhamdulillah." Oh, basa nyoe keunan ureuëng maté pane mandum innalillah. Meusti cek ureuëng dua, "Si pulan ka meuninggai, itimbak malam barô lé awak Kapolrek Bireuen." Oh, soe lé? Aye pancuri leumo jih. Nyan keuh innalillah, tapi lam até, "Alhamdulillah, ka seulamat leumo keu lom." Ya kan? Hana mandum roh takheun innalillah. Ya saboh-saboh lah kawan, alhamdulillah. Mam nyoe roh Teungku Imum ipeugah, "Ai, innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Alam barô, mana dia kata-kata semutan, mana orang kuat ka meuninggai, keu sakét cirét. Hai, meunyoe Teungku Imum meuninggai, nyoe innalillah, tapi meunyoe pancuri leumo ka alhamdulillah, aku ka seulamat leumo dan gabuk dilée. Barokon na teungoh malam megang kan payah taéh leumo watée, leumo miyueb tanyoe watée. Eh, watée jaga leumo. Mahana malam mak megang jadeh leumo. Ka? Rupanya dak basa tanyoe Nabi Daud ka seunang até. Akhirnya treb bak treb beudôh Nabi Daud jak meureumpok deungon sinang nyan. Ngon sinang bunoe nyang tunangan nyan. Jak bak si Butatah nyan geukheun bak Butatah nyan basa tanyoe meunoe, "Butatah, dak apa ya Nabi Allah? Jangan kau harap hujan turun di langit, air di tempayan kau tumpahkan. Janganlah yang tunggu yang sudah pergi, biarkan pergi, tak mungkin kembali. Aku siap jadi gelanti." Hai gelantau. Ha, gelanti ju lé. Ka keuh iseuôt lé si Butatah nyan, "Saya pun hampir tak naik pikir, ya Rasulullah." Hai maksud jih hai pikir. Ha, tidak naik pikir. Arang hai ku pikir. Ka keuh hom cit ka pikir-pikir kiban. Sehingga dudoe ka keuh geukheun Nabi Allah Daud lôn ju keu geulantoe. Teududoe jawaban oke basa nyoe. Ka keuh jadi meukawenlah ngon Nabi Daud. Watée meukawen sinang nyan ngon Nabi Daud, watée teungoh dalam situasi bulan madu lagu teungoh seunang-seunang, bak siuroe trok ju dua droe ureuëng nyang pakai keunan bak istana Nabi Daud trok. Gara-gara meunoe Teungku, sidroe ureuëng na kaméng 99 boh, sidroe ureuëng na kaméng saboh. Di ureuëng nyang 99 boh kaméng geulakée bloe kaméng saboh ngat paih seureutoh. Di ureuëng nyang saboh kaméng geuleueng gaki lam tanoh han geupeubloe kareuna tok saboh. Tapi di si ureuëng 99 nyoe teutap geupaksa. Jak meudawa teuk keunan ikeue Nabi Daud. Geutanyong Nabi Daud, "Peue masalah?" Geujaweueb lé ureuëng nyan, "Ilôn kaméng 99 boh, ijih ya Nabi Allah," kheun ureuëng nyang saboh kaméng. "Ijih kaméng 99 boh kaméng. Ilôn saboh ya Rasulullah. Ilakée bloe watée lôn ngat paih seureutoh. Ilôn hana kuat peubloe ya Rasulullah, kareuna ilôn nyang saboh nyoe, nyoe pusaka, bukon peulangi." Hai maksud jih pusaka geuh nyan saboh tok. Nyoe ilôn pusaka ku ya Nabi Allah. Di ureuëng 99 boh kaméng teuka geukheun ka peubloe ju keu lôn ngat paih seureutoh. Rupanya bak meudawa-meudawa meunan, geukheun lé Nabi Daud bak ureuëng 99 boh kaméng, "Hai, 99 boh kaméng, ata gob saboh ka karat? Hana utak kah? I gob saboh tok i kah 99 han sép mantong ka karat ata gob." Rupanya watée geudhôt ureuëng 99 boh kaméng nyan, di ureuëng nyan geukhém, heh, geukhém. Watée geukhém Teungku Nabi Daud tinggai, kok ipeukhém lom. Geudhôt lé lom, ikhém lé lom. Rupanya nyoe dua droe malaikat teungoh geusindé Nabi Daud. Pakon geupeugah meunan? Rupanya Nabi Daud yoh gohlom geumeukawen ngon sinong nyan, ka na peurumoh 99 droe. Ata gob saboh geukarat. Oh, Nabi jameun le-le peurumoh nggu. 99 droe ka peurumoh Nabi Daud, ata gob saboh geukarat. Nyan keuh malaikat. Dudoe watée geukhém lé ureuëng nyan, heh, teuingat Nabi Daud, oh, ka pap ku geuh jih. Ya, jek ke rupanya, nyoe basa nyoe. Geudoh Nabi Daud meugeuplueng tu, geuplueng silop-silop hana geudeungoe cok. Geuék ateueh bukét geusujud di hadapan Allah, meugeuklik di Nabi Daud. 44 uroe geuklik. Ié mata Nabi Daud jitreun sabe-sabe, hana geubeuet-beuet ulée Teungku, hana geujieb ié meusaboh tijok Teungku, hana geupajoh makanan Teungku, malée keupada Allah han geujeuet beuet ulée Teungku. Ié mata Nabi Daud ro Teungku, keunong naleueng maté lagée keunong racôn rondak maté. Ié mata Nabi Daud hana geubeuet-beuet ulée. Rupanya geulakée amphon bak Allah Taala, "Ya Allah, neupeuamphon, ya Allah, ya Allah. Ilôn 99 boh peurumoh ku ata gob saboh peukarat. Hana parah ureuëng kaméng jih 99 boh, ya Allah. Iji kaméng ilôn peurumoh, ya Allah." Rupanya geukheun lé Allah Taala, peutreun bak wahyu bak malaikat. Kheun malaikat, "Wahai Daud, taubatmu tidak diterima oleh Allah." Teukeujot Nabi Daud, geuklik lom, geuklik lom, hana pri-pri. Keucuali beudôh uroe nyoe jak lakée meuáh. Yeh, tunangan si Auria jih, tunangan Butata jih, Auria jih maté lam prang. Nyan program gata, Daud. Walaupun kon gata poh, tapi program gata. Nyang keujeuet hana meucé poh, Teungku, ureuëng peugah program saban. Tanyoe yue gob, Teungku, tapeupah ka hana tapoh keudroe, teuh gob poh, nyang saban jih nyoe. Saban. Ah, beudôh jak lakée meuáh keudeh bak si Butata jih, bak si Auria jih, meunyoe ipeumeuáh baru. Nyoe hablum minan nas, hubungan menyangkut dengan manusia. Beudôh Nabi Daud geutreun jak seutôt lam prang, geuteumeung kubu si gam nyan. Watée meuteumeung kubu si gam nyan, geudong bak kubu, geulakée bak Allah, "Ya Allah, neubi idin ya Allah, lôn peugah haba siat ngon roh si Auria nyoe ya Allah." Gét, geudong geulakée idin, "Auria!" Iseuôt lam kubu, Teungku, roh si Auria nyan iseuôt. "Na lôn ya Nabi Daud, kapeumeuáh lôn beuh. Gara-gara program lôn kah hana kadeungoe rasa nikmat donya. Kah hana kadeungoe meukawen, kah meuninggai gara-gara lôn, kapeumeuáh lôn Auria." Iseuôt lé si Auria nyan lam kubu, "Hana meuáh." Beudôh Nabi Daud geuplueng lom, Teungku, geujak ék lam ateueh bukét, geusujud lom 44 uroe teuk hana geupajoh makanan. Ié mata Nabi Daud jitreun lom maté peue nyang na, Teungku. Ié mata, iteubiet ié mata darah. Hana geubeuet-beuet ulée, malée keupada Allah. Hana geujieb saboh teugok ié, hana geupajoh sineuk makanan, malée pada Allah. Tapi Allah Taala geuneuk peugét cuntoh, Teungku. Nyan roh si Auria nyang na lam kubu nyan geupeuleumah teuk syeuruga lé Allah. Peuleumah syeuruga. Di antara seukian syeuruga-syeuruga nyang na, geupeuleumah teuk saboh syeuruga luar biasa, Teungku, lagak that-that. Roh itanyong lé roh si Auria bak Allah, "Ya Allah, nyan syeuruga laén saban lagak peue jeuet nyoe lah saboh luar biasa, ya Allah. Nyoe tari that lagak, ya Allah. Nyoe göt that, ya Allah. Keu soe neujok, ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Nyan syeuruga nyan keu ureuëng nyang tem peumeuáh desya gob." Peumeuáh desya gob paleng payah, Teungku, lakée meuáh mudah. Lakée meuáh mudah, peumeuáh payah. Aneuk miet muda dicok geurundong, nyoe cuntoh. Malam 17 Ramadhan sie kaméng, sie kaméng. Watée sie kaméng, pakat-pakat tarék péng bloe sie kaméng. Beudôh Teungku Imum watée sigohlom buka puasa, geujak Teungku Imum geucok aweuëk ubé raya, Teungku, geudong bak binéh beulangong, geuteumok Teungku Imum ram, bang geuputa meuteumong boh panah, syap geupinah ulée. Ah, bang geu syap ulée, hi geutulak keudeh. Hi geucok asoe plak lam plastik geupasoe. Ri lé geu lé até nyang gak-gak syap geupasoe lam plastik. Geubuen, geubuen lé Teungku Imum. Geucok syap. Dudoe na aneuk miet muda sidroe, ka bunoe lagée nyan akai Teungku Imum. Itajo puam itrom Teungku Imum lam beulangong keudeh rot boh panah lé jakrong Teungku Imum tamong. Nyoe cuntoh, oh, cuntoh. Ka beudôh aneuk muda laén meukaru teuk ka icok na aneuk muda nyan ikah tu até ka poh Teungku Imum pulan puléh. Teungku Imum ka geuwoe laju ka habéh bulut ngon kuang tu. Rupanya ka keu ikheun lé aneuk muda nyan. Model-model lagée nyan Imum. Model peusapat puwoe keudroe pajoh janji tatarek péng pajoh ramé-ramé. Nyoe gobnyan model pasoe lam plastik puwoe rumoh. Dudoe ibeudôh aneuk miet muda ramé-ramé jak bak Teungku Imum. Sebenarnya Teungku Imum droeneuh neupasoe lam plastik, oh, neuneuk ba. Geujaweueb lé Teungku Imum, "Kupasoe lam plastik, enteuk awak beuet-beuet teungoh malam, kon takeubah keu awaknyan duek, ka kalét ma keuh." Nyan ka eu. Kan keuneuk puwoe, keuneuk keubah keu awak beuet teungoh malam, enteuk tutong nuzul Quran, putôh bak tamat Quran. Meumalée dan muda nyan ku. Nyan, keu ka malée, nyan lakée meuáh mudah ku. Tapi bak peumeuáh payah. Pajan lakée meuáh, keu uroe raya. Uroe raya teungoh mumat jaroe kheun Teungku Imum, ka jeuet tabeudôh mandum, baréh mandum mumat jaroe, talakée meuáh. Beudôh ju mumat jaroe, mumat jaroe meuáh Teungku Imum, lahé batén, lahé batén. Aneuk muda bunoe iseutôt ju likot gob, geuseutôt sam likot. Watée likot gob, iculok ju jaroe aneuk muda nyan, siap keudeh Teungku Imum, pi geuteugom laju hana geu jih. Nah, geuteugom icunggok laju jih Teungku Imum. Neupeumeuáh Teungku Imum, insiden 17 Agustus, 17 Ramadhan malam. Nyang kutulak droeneuh leurot lam beulangong si kaméng, ya. Ha, i Teungku Imum karena ramé ureueng geuseuôt. Ka keuh kiban tapeugah ilong pi lagèe nyan. Ha, ya ilong pi lagèe nyan. Sebenarnya watèe ilong lagèe nyan, putai. Maksud Teungku Imum, lagèe nyan beukutulak kah cit lam beulangong baru, ya. Meu'ah bak babah, hana meu'ah bak até, payah tapeumeu'ah ngu. Ya, nyang maksud peumeu'ah gob, beumeu'ah bak até. Maka soe nyang tem peumeu'ah gob, nyan syurga nyan kheun Allah. Iseuôt lé roh si aulia nyan, "Nabi Daud na masalah ngon lôn, ya Allah. Andai kata lôn peumeu'ah Nabi Daud, ék neubi syurga nyan?" Beurangkasoe kheun Allah, "Nyang peumeu'ah desya gob, meunyoe jih ikhlas bak peumeu'ah gob, nyan syurga nyan lôn bi," kheun Allah. "Meunyoe meunan, ya Allah, ka lôn peumeu'ah Nabi Daud." Geutuenglah taubat Nabi, baru geutueng taubat Nabi Daud. Ini yang menyangkut dengan manusia. Seorang nabi saja menyangkut dengan manusia, taubatnya tidak diterima oleh Allah. Peulom geutanyoe nyang kon nabi, nyang kon keluarga nabi, tanyoe cit umat na, maka maaf memaafkan. Nyan ureueng han geutueng doa malam nisfu Syakban, di likot nyan soe lom, durhaka terhadap dua ibu bapa, durhaka ngon lakoe teuh, durhaka ngon gurèe teuh. Alèh nyan termasuk ureueng nyang memutuskan silaturahmi, ureueng jieb minuman arak han geupeuampon desya. Nyan termasuk ureueng nyang meuzina hana meuampon, geupeuampon desya malam nisfu Syakban. Fa inna haula'i la yughfaru lahum hatta yatubu wa yutraku. Semua tidak akan diampunkan oleh Allah bak malam nisfu Syakban, hatta yatubu, kecuali mereka taubat, wa yutraku, dan mau meninggalkan. Jadi, insya Allah, mudah-mudahan malam nisfu Syakban nyoe, malam Jumat, geubuka ban tujoh lapéh pintoe langèt. Mudah-mudahan tanyoe beureuet dalam golongan ureueng nyang geupeuampon desya. Mudah-mudahan lakèe meu'ah desya nyang menyangkut ngon lakoe, lakèe meu'ah bak lakoe. Nyang menyangkut bak ureueng chik, lakèe meu'ah bak ureueng chik. Nyang menyangkut ngon gurèe, menyangkut ngon teutangga, lakèe-lakèe meu'ah. Mudah-mudahan geutanyoe geupeuampon desya, geutueng lé Allah. Meunyoe ka geutueng doa geutanyoe, geutueng roh geutanyoe singoh watèe tawoe bak Allah. Hadirin yang berbahagia, tanpa terasa jeuem poh 12 lewat 5 menit waktu Indonesia bahagian Cot Gurundong. Sebagai penutup, tabeuet jaroe tameudoa geutanyoe ahli sunnah wal jamaah nyang jeuet beuet jaroe neubeuet jaroe. Kadang na aliran laén lam kawan nyang han jeuet beuet jaroe neubeuet punggong na woe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولجداتنا ولأستاذنا ولقراباتنا ولأهل بيتنا ولجيراننا ولأهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا الله يا رب العالمين. اللهم بارك لنا يا الله في شهر شعبان، وبلغنا يا الله في شهر رمضان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu rabbuna ala nuril alamin, Muhammadinil Mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kaji ya Allah, cok aneuk-aneuk miet bèk tinggai. Ahnoe kumantong leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh lôn tuan lakèe meu'ah. Akhirul kalam. Usikum binafsi wa taqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.